Adissiatz a totes e benvenguts dins Viure al País, lo magazin occitan uèi entièrament consacrat a la vila de Nimes. Anam veire l'activitat occitana dins aqueu caire provençau de la nòstra region. Veirem que Nimes es un fogal important de la literatura occitana amb Estela Mazodier, una de las organizatritz de l'Universitat Occitana d'Estiu. Nos passejarem a las Alas e a la Placeta amb Natalia, especialista de la grilhada, e puèi rescontrarem Amy Cross, una jornalista que trabalha a la television associativa TVA. Per començar, partissèm descobrir l'istòria dau monument mai conegut, las Arenas, presentadas per Eric Lhéritier, regent de Calandreta e guide ocasionau. E nos vaquí au dintre de las Arenas, dins los corredors, amb nòstre primièr convidat, Eric Lhéritier. Adissiatz, Eric. Adiu, plan bonjorn. E mercé plan d'èsser amb nautres. Aquelas arenas, las coneissètz dempuèi totjorn? E ben, uèi, ieu nasquèri a dos passes d'aquí, donc fan un pauc partida de ieu, o belèu qu'es lo contrari, sabi pas pus a fòrça. E ben, anam ne parlar d'aquelas arenas un pauc pus tard. Sètz regent a la Calandreta Aimat Serra aicí a Nimes. E ben, es l'escòla ont sèm anats registrar la nòstra cronica dau mot e vos presentem un mot ben nimesenc. Es polit ton camiset. Mercé. Onte l'as trapat? A Trapatot, es fòrça ben. Ieu aimi fòrça Trapatot. A Trapatot, ieu coneissi ont i trapa pas tot. Lo blau te va fòrça ben. Ah, mercé. Lo blau es ben, mas aquí n'i a tròp. Rebossier ven del mot rebors. S'emplega per qualqu'un que a totjorn quicòm a dire. Qualqu'un qu'es totjorn un pauc contra ce que dison o fan los autres. Se ditz que los nimesencs son de reborsièrs professionals. Ieu aimi la corsa camarguesa. Ieu estimi mai la corrida. Bòf, la corrida es pas terrible. Ben, ieu sai pas çò qu'es la diferéncia. Es pas terrible tot aquò. Lo melhor es lo fot. Super reborsièr! Lo reborsièr o la reborsièra tròba totjorn quicòm que va pas plan. Los supereròis son jamai aquí quand n'an besonh. Lo melhor es Super Dinosaure. Non, lo mai terrible es Super Rebossier. Non, non, Super Rebossier es pas terrible. Lo melhor es Mega Rebossier. Super Rebossier! Avètz comprés quicòm? Francament. Çò que vòle dire es que degun a comprés de qué vòl dire reborsier. E ben aquí, fas ta reborsièra. Es un trabalh a mitat fach. Super reborsièra! Alara, aquelas arenas que son l'emblèma de la vila, de la ciutat a l'exterior, de qué representan au dintre pels nimesencs? Ah, me pensi que son fòrça importantas, son aquí tot lo temps, quand fasèm las crompas, lo pan, tot aquò. Fan que ieu me pensi que toti los pichons nimesencs se prenon per de romans, totes, e ieu atanben. Donc, vaquí, fan partida vertadièrament del quotidian. Doncas, los romans acabèron de bastir lo monument a la fin dau primièr sègle après Jèsus-Crist. A qué servissiá en aqueu temps? Alara, es un luòc estrategic, es avant tot un luòc de fèsta, e evidentament i a de combats de gladiators, mas pas qu'aquò, i a de caças ont escampan de centenats de conilhs, per exemple, dins la pista, de combats entre bèstias, e los jòcs duran tota la jornada, donc es tanben un luòc onte òm va parlar afar, politica, se plaçar, e donc i a 26 000 personas, tota la populacion e mème d'aquò mai que venon, e aquí dintram dins l'intimitat de las arenas, es a dire que aqueles dos pichons traches que n'i a en fach cada 40 centimètres, e ben, es exactament, coma disi als pichons quand venèm, la plaça d'un cuol de roman. Es a dire que si te metes aquí 2000 ans mai tard, siás segur d'èsser a la plaça d'un roman, puslèu un esclau o una femna, cadun sa plaça, aquí sèm en naut, mas bon, i siás. E alara, anam contunhar de parlar de las arenas de Nimes, mas primièr fasèm un detorn per un autre luòc essenciau, lo mercat cobèrt, las Halas. I a una recèpta alai de buòu un pauc agre, se ditz la grilhada, es lo biais amb Arlette e Natalia. Bon, me sono Natalia. Sieu una filha de gents que son venguts a la Revolucion Russa. Ma maire venié de Novorossiysk e mon paire venié de Don. E ai pas jamai quitat aqueu caire de la Provença, de Lengadòc, e vive a Nimes. Arlette es ma filha e trabalha dins les Halles de Nimes. Tu me donnes des cèbes, s'il te plaît ? Verrà ben. Allez, hop. E a agut l'idèia de faire aquela recèpta de causas que se manjavan dins lo temps. Alors, monte es lo paleron? Les gélatineux bien bons. Ouais, voilà. Hop. Allez. Amuse-toi bien. Oh ouais. Adissiatz. Èra la maire de la madama de Riboulet a Sant Gil que nos a balhat aquela recèpta de la grilhada e avèm essajat de ne'n faire profitar a l'entorn de nautres, vaquí. Vaquí, per faire aquela grilhada, fau de talhs de buòu que se sona paleron, 1 quilò de paleron, 1 quilò de ceba, dos talhs de ventresca, dos a tres anchòias se son pichòtas, una bèla ponhada de jolverd, 65 gramas de tapèra, 400 gramas de cambejon de París, un limon, de laurièr e de frigola. Avèm de sal, avèm de pebre, avèm d'òli e de vinaigre. Vaquí, anem, podèm començar. En premier, atalhonam li cebas, lo jolverd, lo cambajon de tapèra. Vaquí, tot aquò fai de farça. Ara ieu vau faire de lesca de limon amé lo zèste, eh? E vau faire de lescas que son tèunas, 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 eh? Vesètz coma aquò. Vaquí. Après, fau talhar la ventresca en tròç pichons. Aquò vai, e ara fau faire de pichons tròç d'anchòia. Les anchòias tanben. E fau frisar un pauc de laurièr e de frigola, eh. Vaquí. Avèm tot preparat, ara fau prendre una casseiròla o tanben una ola, o coma se ditz en francés, la cocotte. Bota un pauc d'òli en fins de la casseròla, pièi un pauc de farça al fons. Dessús, fau metre li talhs de paleron ben dins lo fons de la casseròla. Semena un pauc de tròç de ventresca, un pauc de pichons tròç d'anchòia, sal, pebre, una lesca de limon o dos. Eh ben, ieu fai pas coma aquò, eh. Oh, m'estona pas. Moi, je mets le zeste et le jus après. A, ieu fai coma aquò. Siás rebossièra, de qué vòs que fague? Siás pas de Nimes, se siás pas una rebossièra, eh? Aquò es... Vale. Del tròç de laurièr e de frigola. Vinagre de vin, eh? Vale, n'i a pro. Eh, maman? E d'òli. Mais vinagre de vin. Oh, oi, oi. Aquí. E recomence de faire de farça de paleron. Fau recomençar li talhs de paleron, etcetèra, etcetèra. Mai fau totjorn acabar per de farça. Ah, aqueste còp. Aquí. Es acabat, bon, es acabat. Aquò va confinar tota la nuèch, eh? E lo lendeman, fau faire còire al fuòc doç o dins lo forn. Alara, es ben cuècha? J'espère. Me pense que serà bon. Ben oui. Anem la tastar. Anem la veire, la tastar. E i a pas de secret, vesètz. Fau lo temps de faire còire doçamenet o doçamenet. Es tot lo secret d'aquela agrilhada. Allez, l'anem tastar? Allez, i anem. L'anem tastar. Ouais, tanben, es bon. Allez. Aqueli que l'an tastat son totjorn contents. Aquí sèm au centre de la pista, coma de toreros, un pauc, e cal pensar que dins aquel endrech, fins au sègle XVIII, i a monde que i an viscut. Ah, completament, tre la debuta de l'Edat Mejana, las Arenas venon un vilatjòt fortificat, donc tot es barrat, i a d'ostals d'en pertot, e i a una glèisa, enfin, vaquí, los darrièrs abitants de las Arenas se'n van en 1811. E çò qu'es pas tan vièlh, alara, dempuèi, e puèi ara, a qué servisson aquelas arenas? E ben, ara las arenas son tornadas a sa foncion primièra, es a dire que son tornadas un luòc d'espectacle, amb evidentament tot çò qu'es tauromachia espanhòla, mas tanben camarguenca, e puèi un luòc de concèrt, tot l'estiu aquí i a de concèrts, amb de vedetas grandas que venon e que se dison que las Arenas es un luòc magic, çò que pensi de segur. Evidentament. Mercé fòrça de nos aver fach descobrir Foguèt un plaser. aqueu monument partatjat. Anam contunhar de vistalhar la vila de Nimes, nautres sortir de las Arenas per d'en primièr faire lo retrach d'una jornalista occitanista que se ditz Amy Cros. Plaçatz-vos de fàcia. Vos podètz presentar? Adiu, siáu Amy, aquò se ditz Amada en provençau. Siáu nascuda a Veison, en Vauclusa, e ara rèsti a Nimes. Quand sètz prèst, apiejatz sul boton. Ambe qual parlatz la lenga uèi? La parle emé li sòcis de l'associacion Tè Vé Òc, que son mi collègas. E sus Facebook, tanben, emé de militants qu'ai encontrat. E de còps que i a, la parle per d'asard, quora rescòntre de gents dins la carrièra. Qual vos aprenguèt la lenga? L'aprendissatge a començat a 18 ans, adonc a l'universitat. Après, a contunhat solet en autodidacta, qu'aviáu la passion. E après, aviáu fach la licéncia a distància a l'Universitat de Montpelhièr. E après, a contunhat d'aprene la lenga au fiu de mi reportatges e tot aquò. Sorrisètz. La lenga me dona un sentiment d'apartenéncia a una comunautat. Subretot, es emb aquò qu'ai trobat mon identitat, qu'ai pas vertadièrament de racinas, mi gents m'an jamai mostrat lo país d'onte venon, en Champanha, e coneisse solament la Provença. E es coma aquò que me siáu virada devèrs aquela cultura e aquela lenga, e aquò m'a ajudat a construire, a plantar mon aubre. Tenètz-vos plan drech. Qual es lo sens de l'occitan per vos? A un sens d'en promier militant, qu'es un acte important de parlar la lenga. Avant, aviáu l'enveja d'ensenhar de lengas estrangièras, coma l'italian, coma l'anglés, e me siáu dich que l'anglés a pas besonh de ieu dins lo monde d'uèi, e me pense que la lenga d'òc a mai besonh de ieu, sens pretencion. Dins ma vida personala, la retròbe, subretot dins la literatura, e tanben per çò que ieu escrive de poèmas e de contes en lenga nòstra, e me retròbe amb aquò, e me sembla mai poetic e a mai de sens qu'en francés. Un mot o una expression que vos plai e perqué? Es lo mot trelutz, per çò que es un moment, lo moment lo mai bèu de la jornada. Ieu vive lo ser, subretot, siáu pas dau matin. Adonc lo trelutz es mon auba, es un moment fòrça positiu per ieu. Nos vaquí dins lo grand parc nimesenc, los Jardins de la Font, amb Estela Mazodier. Adissiatz. Bonjour. Mercé d'èsser amb nautres. Alara, avèm vist que Nimes es coneguda per la romanitat, Nimes es coneguda per la tauromaquia, mas avant tot, Nimes es vila occitana provençala. E òc, de segur, dins las arenas s'i fan de corsas camarguencas, i a lo trofèu dels ases que s'i passa, los teissuts que coneissètz totes, los teissuts provençaus, e ben son las indianas de Nimes, que son encara presentas au musèu, e tanben i a d'associacions que s'entrevon d'aquò, e lo monde coneisson encara, per exemple, de tèxtes de Bigot. Antòni Bigot, ben, un grand autor que vesèm d'aicí, e l'anam veire. Alara, es que nos podètz presentar aquela figura? Ah, ben, aquel es Antòni Bigot, un autor dau sègle XIX, fòrça popular aquí a Nimes, e qu'escriguèt de poèmas, de faulas, notadament de represas de las faulas de La Fontaine, a son biais, e tanben de tèxtes umoristics onte parlava dau pichon monde de la societat de Nimes, un autor engatjat que mostrava a l'encòp la misèria, mas que sabiá ne'n rire tanben. A dubèrt un pauc una dralha, Antòni Bigot, de la literatura occitana aicí a Nimes. Sèm anats encontrar los que la fan viure uèi, aquela literatura. Quand vei la flor, l'èrba verta e la fuèlha, e taus lo chant dels ausèls pel boscatge. Nimes es una vila de letras que visquèt nàisser e s'espelir un mèstre de la literatura modèrna, lo Robèrt Lafont, que se moriguèt en 2009. A daissat un eretatge mai que bèl. Pus tot quand es s'alègre e s'esbaudeja. I ai recebut la lenga enfant, e pièi i aguèt una volontat de la montar, coma disiá Mistral, Mistral lo disiá ja, de i balhar si letras de noblesa. L'estofador es encara complet, mai li gents començan de butar sus aquela pòrta d'istòria barrada. E aquò es çò qu'es talament estonant amb aquel òme, es que tocava tot. Aviá una cultura, una cultura que podiá faire pensar de l'òme dau sègle XVIII, l'òme enciclopedic. Davant l'epòca dis estats. Es finit, dis estats nacionaus, dis estats totalitaris, coma se faguèron dins li darrièrs sègles. Visionari, sabe pas, eu disiá qu'èra pas Nostradamus, mai d'òme que preniá tot en compte, la realitat, l'actualitat, per ne faire una sintèsi que podiá dubrir d'autri dralhas. Jordi Peladan, Daniel Julia, Aimat Serra, Jordi e Elisa Gros son nombroses d'aver seguit las dralhas dubèrtas per Lafont. Aquí i a un diftonga que lis amics de Tolosa an pas. an mal d'esquina, dison, eh. Donc, nosautres siam un pauc mai brasilians, donc ai mau d'esquina. Matiu Peitavi, jove autor nimesenc marcat per sos davancièrs, conta d'istòrias e assegura la transmission, pr'amor que fa professor d'occitan e de cinèma al licèu d'Aurenja. Lo premier libre que m'a espantat es lo libre de mon professor Jean-Claudi Forés, La Pèira d'Asard, qu'èra un roman iniciatic e me siáu dit qu'èra pas soncament d'occitan, èra de granda literatura, despassava tot çò qu'aviáu legit belèu en francés. E après, i a agut belèu lo Poèma d'auròra de Frederic Mistral qu'avèm estudiat amé Felipe Gardy a la facultat, onte me siáu dit que aviam francament una fòrça bèla, polida literatura. Es a Nimes, sa vila mairala, que Matiu tròba l'inspiracion. Ne'n fasiá quitament lo eròi del seu libre sus lei piadas de l'absenta. Me semblava que la vila de Nimes èra un bon terren de jòc per faire evoluir mi personatge. Lo trin que s'arrèsta en gara de Nimes m'obliga de sortir. Lo cap de gara me l'afortís, un auvari nos empacha de tirar fins en Aurenja, onte s'arrèsta mon viatge. Es un tipe que se tròba per asard a Nimes e se pèrd. E va seguir un anglòr e après sarà una quista sus una Nimes occitana, mai que coneis pas son identitat e que la vòu oblidar. Nimes va defendre son patrimòni roman, antic, mai oblida tanben, malastrosament, si rasigas provençalas. A doas carrièras de las Arenas es l'incontornable autor provençal Frederic Mistral que nos remembra aquela istòria, pr'amor que lo Prèmi Nobel de Literatura 1904 viviá aquí lo temps del licèu. Ditz l'istòria de sa joinessa e ditz qu'es vengut a Nimes per passar lo bac e a rescontrat de tipes e disiá: «Mès de qué venes faire aquí?» «Ben, vene passar lo bac per èstre bachelier.» «Bachelier? Batelier? Ah, es batelier, lo batelier del Ròse.» «Non, bachelier.» «Ah, mès bon, avèm pas besonh d'instruccion per èstre d'òmes.» A pauc près. A Nimes, la literatura se partatja de viva votz. Mercés a un luòc novèl, la Maison de Littérature à Haute Voix. Òr lo solelh sus Nimes tregolava. A la santat dau patron e dau prince! Viva sa cara e viva nautra! En jòia barquegem longomai, en nau segura revenguem a dança, a danceta e Sant Maurice. Anuèit, Isabelle François e Denis Lannoy fan viure un tèxte sortit del Poèma del Ròse de Mistral. Mes chevaux de halage. Ai, mi chivau de viatge. Dire que tout a disparu au néant. Dire que tot aquò se'n vai au fodre. C'est la fin du métier. Es la fin dau mestier. Mes pauvres collègues. Pauri collègas. Vous pouvez le dire, adieu la belle vie. Dire, adiu la bèla vida. Le grand Rhône a crevé pour tous aujourd'hui. A crebat vuei per toti, lo grand Ròse. Fargada l'an passat per d'amoroses de letras, la Maison de Littérature à Voix Haute organiza dempuèi decembre de seradas consacradas a la literatura occitana. Aquí es la debuta de quicòm e anem ensajar lo mai que podèm de faire venir e de trobar la plaça justa de l'occitan dins las literaturas. Trabalham ambe las Calandrons per de talhièrs de literatura a votz nauta e ensagem de mostrar a los enfants comment podèm trabalhar una lenga per la legir al monde. Aital s'acaba aquela passejada a travèrs las letras nimesencas. Se la memòria des ancians es totjorn viva, una nòva generacion afortís e espandís la literatura en occitan. Estela Mazodier, los autors, los escrivans e los universitaris an un rendètz-vos cada an aicí a Nimes, es l'Universitat Occitana d'Estiu. Foguèt fondada i a mai de 40 ans per Robèrt Lafont. Cossí durèt tant de temps? E ben, lo Robèrt Lafont creèt tanben l'associacion Marpòc per organizar aquela Universitat Occitana d'Estiu, e ara, ben, la Marpòc contunha son òbra cada annada de prepausar de tèmas diferents per trabalhar, per faire de conferéncias, per soscar e s'amusar. E aquest an, quinas seràn las tematicas? Aquest an nos recamparem dau 9 au 13 de julhet sus la tematica dels tresòrs populars e universaus a travèrs que siá la musica, la toponimia, l'utilizacion de las plantas, tot aquò. E ben, doncas, se trobarem aicí au mes de julhet a Nimes. Mercé plan, Estela Mazodier, de la vòstra presença. Anam clavar la nòstra emission nimesenca atau. Fasèm pauseta per Viure al País pendent quauquas setmanas en rason daus Jòcs Olimpics d'ivèrn. E alara, en esperant, tenètz-vos fièrs. Viure País, viure, viure País, viure, viure, Viure al País. Ils se sont connus il y a 15 ans au Conservatoire national des arts du cirque. Cathy arrivait d'Helsinki, Victor de Toulouse. Ils ne se quittent jamais, toujours en équilibre sur la piste comme dans la vie. Antares.